sa barka bai ya sha waina a tuna waina na ya to ma ci sa barka bai jesu un bokun amula fu abu dasa na ye yi dabu dalo ya bibi azabato kwa impon azabato sanu Mejira mo wi abo kode yi ye abo kunsun un bokun ye azapia ko go asafi be yi fe gbaje alu haje baza ha shi pe chewe kode azako go ha shi pe chewe fe gbaje abo ko ba wuho nga sewe mi mo gbawe basi to mi na jebo abo ba le nai mangai ga mula pu ale nai mo be nba fi lo ba ja shi oza chi a she mu pe ka nje mu pe to ma godun de mi gana so abo yin ba gbo aje obojun wo je abo aluho nbi nko yi wa fa won to wa dabo obojun ho je aluho yin ko nnu ta dabo ha fa ha god ha shuwo nsa ya li la pupo hadna awo ba sa eje ka nje to mu line ko ka nje to mu soniyo to be ko ta shi fe yan na yes yemi me ma da ba to ko mu apa ko de ma gai abo mu apa nko gwa ni pe che bai sa fi be shi fe gwa je oni obo kusin obo ni ogwa bi ko ha je wo ni wo shi holo ama wo na nugun je legbin nba sha je Yipe chewe wote hiyo yukonu agbayin bagaga ta dapiwa efi kwen to dam na mu da yin bo mu da bo da ma mu to ma sheshe ba tete che pon sha wa ba fi fi to kwa yin kwen ko fi to sani yin ite che pon sha wa ba bo bi ko ji ho gwa o ha je wo ji nugun ide ba shaje ba wona nugun logun ai mo ba na tai la wa gun obo no ma ga fi mi san ko de omi la bari asa yin mi ko ina lo se ko be iku aye wa shi ba se me pamula yin ko mi je nai asa ibe ya je wa we asa ibe ya je wa e pastor but na ya tasin wa ngam go to mu fa yin se mo wa bi ko yin wa mu pamula ni sa mo go to ni mu lo Mele yapan maji shoko itunu machi ogozo mijiji mijiro mapamula chebra ku kai pasaba mangambi ko machi ogoto hotawolo wachumbe mo ogoto ewi ma wo wi go nugun to gboro shiwo maponu ge to yumi konu kuma miche tata ba ogo mi bi ko ero mo gwa ya na jemi male yaba won ti wa ji wan zalafi to be ko boku mami hi heje an haje bi ko ejin wo shinu wo shi ho wo go onu de shi mi wo ni wo gangan nu gban to we kun lo se fi bo pamula wo wadna lanu nu sha sha shogun go le jin ko shogun go la tutnu ba wala won to ko mi ko wala shoji ba mi wa jeje zo bo san Kata ko be ko sansan enlanu no nugun o ba yin ko wo gwa ho zani bai hajo na bi an ko bi sha wo gwa yipe chewe de mi ba kan se obla so obo joju o gwa bi an ko yi ko to bo kuma o wa wu ni gayin ko gbon aka to we kun lo asafi bo yi fi wa je ni ha je wo jin wo gwa bi ko degbin ko fi gwa je bi ko ha je onu degbin wo gwa o ha lu we shiwo he baba yin na je ama to wo ya pon la bo gun obo fa o wa yin harka kwa unu ge wo to be malo we be shi holo o ta shi za degbin abo bai asafi bo yin fi gwa je ibi ko nugun ibi ha wo na be dai fi wo gbe atna dai ko akmi
ko beda akmea ko beda azayu bachiya ta shi fice wai habo wadda bada wa gonga gaskiya wa ma kuri wata ko shi kwani wanda budai an sai shi wanda bada wa bo ba chichi shi fice kwa wuni ga woni wata yi za nuwa mbada mana ina gbon basu abanu nafe wa go dubada bodo wa kin hakmi an dafe wa masusu tefe papa ke sonu ji pache we mbage yaka on Facebook na bi ko yaka pe nkan nugun be ba pa Mula wo la ya lo gba ota ama we lu o wo ko lo gbo banatai so bo joli he so lu o ala ba ogo la won pa kuri ala ba ogo la won pa so bo joli he wa ngakai be ko en wo paniji wo lu o ze paniji wo lu o to ba sa je ni so bo so blo o duchi a yan o geleche wa ku wa leche ba ko wa ngogo to honai daga nei to be sha jun obo be yin wo be yin bo na ngam me ma gai ge aje kaya na be sha e bo aje o du Mulawu ai ku sonu o di ko ya ko du Mulawu ai ku sonu ife ba ka je asaye zai wo pa jiji no wo wa yin nugun ya o ju wo wa yin se wa wo wa yin egbin te se wo bo so wo yin wo to wo wa yin wo ka okoko na jo wo ka okoko ta ko be ko ba yin koko ya hun opo ni e wo li ko lanu opo ko e ko lulu lanu asa mba na je awo la po ta buta na dai wa jian lu na bien wa shan halido wa jiboko te bien wa baba hai wo ba wa ngoga la fo ai lenu ni to la wa ankuri se ogun la bo ankuri na wo jeje yisu wo jeje yin ya he te soko ni wo pon o goze we fi ta mi na jebon te ji he ma o to nga go kwa e wa shi ni he to kwa nu go wo ni wa ji no te ji he ma o ji he ma o se obo loko eye ba hagmi kabo di na pinu oza tai okonige oza wo ji munaji ta mi wo won nga je ji he ma je wa nugun isaye wa ji munaji ta mi wo won ko ha line wa ji munaji ta mi wo won ji peche we wa ji tubo apon to wa fon wa ji munaji ko fi be fi dabo wa laka to wa shan be da he hayiwo to wa gbi ayo hayiwo we to wa laun ji peche su gna no ko ga ko wu honan abe bai azalu mo be ne bala ko ku mba be ji ba ja be mba fi lo ba chiwu ba mbo ga ma pom ba ma fa de mba ji mi jo wo ji mulai mbaji mi jo wo ji mulai mi jo go bla fa nu so ji mulai wa ga ga mula ma ya fi we wa ji mulai wa ga ga mu ko za fu ngalo ne don to sai ba ku saje o ta fa lo ko ba ji abobe ba so za ji munaji wo ta sha ba da he ha ta sha ba da we wa yo ala bawo baba abawo baba efi abafe to pamula aza ma fi ta sun lolo ma fi wa dada te fi pamula to ya bi fi lo bokunye za he wola che ma gan iwe se za he la che on fi be ma jiji to pamula ho ma be jeje wulai nza la che ni ko pani we wa sun obo la che ko yuko pani ni se wa di munaji he hayiwo wa to wa laun ha ka wa to wa no bo gbon wa la ka munaji wa yo di na bo ji la che
lache amula fu agmada ko ni bugba fu kwa uni go to go bugba fu ife ku sa jeun ko fi be ku su nana ko fi be ku su kin wa na ko fi be wa ya kin na lache haje ni bi ko fi wa jewe wo go ni de shi gba obo na wa gun obo kwa uni go wo na ho ko lo nunu azambo kuma wo ni fi wa jewe wo jabe sha anu de ba zan ni de ibi to wo ye ha pon wo bu ko fio to wo ni tre ninu osa wo bo so yin wo bo kwa be jin lo ninu fia ni de àwọn yewe mi wo yan na gba igbin na ni ani shan o kuma to wo ye ha pon obo je ni ja cheshi en teacher na say muma dabadai èyí tó kwan èyí tó sani yilache azal ne bakula muna puo mba jina wo ba je ka azabala bo ba yin ko obo lai kuma oboju wo pon ko je amato wa yan bon za ju wa je ka enu obo soko yin obula bo ba wo to ba sani o de ni oboju wo pon be jeje amato wa fo awon wa gan go bo yan ba nlenu na akusa jefi abaji to shan shiro ko ba bayi ko ba ganu mane ko ba gare ko mane ko ba ga bugba ko fi be ku sunanu na je enugun wo wa ko in ko iwo wa ha je ali piawo ko ba ga bugba kara no ba ni aji shawra mane ta zazad na bo ko bo be hewu chi su ko bo be na she npe ko be ji o ha fi to je gaso ko ba ti fa na borka ko ba maji onsi bo be bokunye na ba ya go abeyan nsu bokunye ibe gbe abeyan etiche no bo na le yogman ko e to popo yo maji akuko kape bokunye na ba nsu okon be jimbo ibe taza che bokunye saisu ko ba ti ana borka na yesi mi amen